Biati, biati. Biati. Biati, biati. Biati. Isi coconut. Biati. Ose mmiri mmiri. Biati. Biati, biati. Biati. Ife na farm belt. Biati, Belt. biati. Yes. Belt dey dey inside car. They ask Na belt wey dem dey use dey tie for. That dey tie waist. If your own loose, your trouser loose, come carry this one, make you use am tie waist. Idiot. This your head. You no dey take anything. Why you dey curse me, oga? Go bring me 12. See am na. I say make you bring me 12. This one na 12. 27 minus something go be 12 na, oga. Why you dey like dey argue? Go bring me 12 for where I send you. Beauty is going. She's under control. Go. Oga, manage this one. Donatus. Manage am. Oga. Today she go good. Tomorrow na blow. What's the meaning of this? Oga, I dey come, I dey come. You dey come where? Wait, I dey come now. Make I fix am now. Since 1 hour ago? Will you shut up? Which kind of rubbish be this one now? You go, bitch, wetin you dey do? You wan spoil person car? Oga, you no talk say you dey beat me. You, oh. Which kind beat you dey beat me? Because I no pour you condemn my head. Oga, no vex, no vex, no vex. Donatus. Eh? See, eh? The reason why I dey keep quiet na for the relationship wey me and you don build so far. Fix this thing, make I comot here. You say you know. I go, No, na why you go dey talk to my oga like that? Wetin happen na? Because say you be yahoo boy. Well, Oga, wait first. Quiet now. Because say you hustle when your mate dey hustle. You know for this small pikin yahoo wey dey do yahoo no go dey insult you. God punish you. Wait, wait, wait. Donatus. It's okay, it's okay. Na coconut, nothing dey. I be yahoo boy. No, no be yahoo. Ow. Na me you say make God punish. Wait, you don. Hey, wait, wait, Obiagu, where my squad? Beatrice, Hey, Beatrice, come, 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 me wey be officer Biati. You no know who you dey do with. Come, come. I go show you lesson. Come, come, wait. Today I go show you lesson. No beat my customer. Wait, go Benji shop. Make you go buy me. Na because of you o. Na im make me I just calm down. E don do, e don do. Na me say God go punish. E don do. I know say e enter your head. It's okay. I go Benji office. I say office, shop. Buy me Kimbrels oil. One, two, three, four. Dem dey sell am four five, but I go give you 5,000. In case Benji no get am, go Mami market make you go get am. Mouth, Kimrels, Kimrels. Na King Rest. Na him I know. Give me. Go buy me oil wey I tell you. Ah, see, I don sleep for ground. Well, if you take to come, Ah, Oga, coronavirus dey. I don tell you. You dey pour spit. See, you no even social distance. You dey pour me spit. Abeg, clean this thing. Wetin dey worry you? You no know say I be oga. You wan make I pour you condemn oil for this place? You wan pour am, pour am there. You dey pour coronavirus. Wetin I send you? See am. See coconut. Wetin I send you? Beatrice. King Rest. King Rest. King Rest. I go, go buy am. No dey pour me. How you go carry illiterate girl wey no know King Rest? You no know King Rest. It's okay. It's okay. Oh, wait, I go show you this thing o. Beatrice, close your mouth. Simple instruction, need jaba simple instruction. It's okay. You go carry gbese for your head. Don't worry. This girl go finish you. I go do am now now. Do am. See, I dey comot now. If you do am finish, call me. No, no wahala. Sorry, sorry. I go fix am now now. I don tire for your matter. Oga, no vex o, no vex. Simple good morning. Abuse go follow body. Coconut head. Look at you, I don tire for your matter. Oga, you, Benji, you be thief o. Me thief? Benji, na thief you dey thief for here o. Benji, Benji, I go arrest you. I go go call EFCC, they go arrest you. This oil wey na King Rest, na 2,000 they dey sell am. You come here dey talk say na four five. This akulaku wey you dey sell for here, why you dey sell am four five? Answer me. Betty, abeg, if no wan buy anything, comot. Comot go. If you insult me again here, I go want to slap. I go samaka you, no fit. Your oga knows how much they sell King Rest oil, but you want to give me headache in my own shop. Dey craze. My oga na your mugu. You dey use my oga do yahoo yahoo. But my head, I get coconut head. You no fit use my head. I know the price. This oil wey I dey use dey cook, wey you say you dey sell four five. Which oil? I no fit buy am. Betty, leave my shop. You leave am go where? Betty, leave my shop. In short, make I leave. I go slap you. Kweke. Yes. Kweke. Ife Melody. Ife Melody. Na me you say you go slap. Yes. Me, Officer Biati. I be Officer Biati. Na me you say you go slap. Yes. Na me you go slap. Yes. If I give you kung fu, you go see. Make I even comot for this nonsense shop, I know where I go buy am. Yes, go. And I must come arrest you. Go, go. Go, go, go. God go punish you. I punish you too. Punish you. Punish you too. 10 times. Punish you. 1 million times. Punish you. Your mama, punish you. Your generation. Punish you. Move. Nonsense. Bad market. Useless human being. Who dey here? Na me o. Welcome, ma. Kwai, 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 neighbor. Madam. Welcome, ma. Which ma? Why you dey call me ma? Madam, me and you, who senior? Me and you, who senior? Abeg, my name na Biati. Which one be ma? Okay. Welcome, Biati. Na, eh. I want oil. Which one, Biati? Oil. King Rest. King Rest oil. Which one you get? I know Kings. I know Kings. Na Kings I know. Kings. You get Kings. How much be that one? My own finish yesterday. Your Kings don finish? Finish yesterday. But I get Power Oil and other one. Power. Yes. Bring Power. Which one be others? Biati, Biati. Biati. Bring, make I see. Bossa mele mele. Biati. Biati, Biati. Biati. Ife melody ke. Biati. This one na Power Oil. Isi coconut. Biati. Abusa mele mele. This one. See officer Biati. Which one be that one? E no get label. Alulalu. Na you do am for your backyard. Ụmụ nwaanyị a, unu ga-egbu mmadụ. Madam, na you work am yourself. You mix am with something. Why this one e big pass now? You dey say na one five. Madam, this one, no be by size, ma. Which one be say no be by size? But dem no be the same thing I dey see for here. No be by size. Wetin be the difference? This one even shine pass this one. Abi no be oil, all of them? So why this one come be this small thing? This small thing, if I measure am now, see, abeg, how much? You say na 800. No. Na 2,000. This one, how much? 1,500. Which one be one five? No go do like Benji o. See that boy, me and am almost fight now, and I go go back there. You know say I be officer. Na just because say my DPO, e no get sense. E say make I go rest. I say make I find wetin I go put for belle. Na im make me dey do this work. If not, you see, I go still come back. You no go put am for I go put am. Come put am for something. You see, I don save money for my oga. How my oga go dey waste money like this? Carry money, wan go dash that mumu boy. I no dey like that kind thing na. They go dey cheat person. I no dey, nobody fit cheat me. Madam, give me my change. Okay. See, I don save better money. Madam, see your change. You no add 200. Thank you, ma. No dey do like Benji o. Yes, ma. Thank you. Oga, I don buy am o. You don come, abi? Yes. You remember how I teach you how to pour oil, abi? I sabi put am na. Pour am, make sure you gauge am well well o. Okay. Gauge am o. Okay. You see that Benji? Oga, that Benji na thief. That Benji dey deceive you. No worry, after I go tell you wetin me and am go. We fight o. I must arrest that boy. Stupid boy. No wahala, just pour am. The customer don dey wait for you. Okay. Make I pour everything. Gauge am well well o. Gauge am. Gauge am. Gauge am. Okay. Where the engine? Wait, I know am. No worry. Pour am. You know how I take teach you now. You remember? Ah, the oil don spoil. E dey black. This one, e go good. I go arrest am. Say you remember the way wey I take teach you, abi? Oga, no worry yourself. Pour everything. I dey pour. Guys, this oil na better oil o, oga. I trust Benji. No, which Benji? I no buy from Benji o. That mumu, that thief, I go arrest Benji. Make I finish first. I dey pour everything. I don gauge am o, oga. I gauge am. Where this yahoo boy make e come carry me go? Ewo, we don even come. Oga, we don do the work. Come pay us our money. I no get business with you. Na Donatus. I no get business with you. Beatrice. Oga. Where the gallon wey you use pour the oil? Which gallon? No be the gallon be that. You say gauge am. I don gauge everything. I throw away the gallon. Na this thing you pour for customer? Which thing? No be oil you send me buy? Which one be that? Wetin I go even do for this workshop wey I no go get trouble? This is na this thing Benji sell for you? Which one be that thief? Benji na thief. I go arrest Benji if I go back my station. Benji say he go sell oil four five for me. For wetin? Where you buy am? Oil wey I go buy one five. Na one five I buy am now. You poured groundnut oil in my car? Whether na you say Kings, e King Rest. I go there, they say no Kings, but Power dey. I know, I say Power cost. This one, one five. Oga, where you dey go? No be this oil you say make I buy. Oga, wetin happen? Why you dey open mouth? Oga, you say buy oil, wetin happen? Oga, fly go enter your mouth. Why you dey open mouth? Ife emego dike. Ife emego dike. Ah! Ife melu dike. Ogini ka m Beatrice is going. She's under control. Oga, wetin? Can she maintain? Oga. Beatrice is going. Ọ dịkwa ka ife eme dike o. Ife emegokwa dike. Today, today she go good. Beatrice, you see the thing wey you cause, abi? You this coconut, I know say nothing good wey go come out for this coconut. See am, this motor you go buy am. I go buy am na how much be the motor? Quiet, I dey talk, I dey talk, she dey talk. You wan make I kill you? You wan make, if I kill you, the ground go benefit, they go chop. Wey dey worry you? Oga, if I blow you one, you go faint. You know say you no chop. You wan blow? Arrest these two. Beatrice. So it's you. Hey, na my boys na you carry come. Obiagu, I command you, arrest this man. Na yahoo boy. Keep quiet, shut your trap. Wetin happen? What is wrong with you? No be you I dey command make you arrest this yahoo boy. Make he talk where he bring this money buy. Oh, Beatrice, you're such a bugaboo. Na you be bugaboo. What is wrong with you? I can see that something is wrong with your central and peripheral nervous system. Which one be that one? Which kind ground be this one? Where Gringo sef? Gringo my man, where Gringo dey? Gringo na him be royal. Ah, Beatrice, I don tell you that my name is not Gringo, my name is Gregory, the officer of Republic of Nigeria. Which useless officer be that one? I don tell you say my name no be Beatrice. My name na Beati. I go samaka you one day. Ah. No be my baton be this. I say make una arrest this man now. You have been devoid of your senses. How could you put vegetable oil, vegetable oil meant for cooking, into a car? Oil no be oil. Which one be vegetable? Are you guys done? Are you done? The DPO gave you a strict order to arrest these two. Please get them arrested. Let's leave this place. Let's go! You said DPO, DPO what? DPO. Go bring the IGP. Now we dey look. We don finish DPO. We don finish commissioner. Na IGP remain. If you no know IGP, you no get level. You dey come talk which DPO? Oh, man. Abeg, make I arrest this man. Na yahoo boy. He go tell us where we. Yes. Don't teach us our job. You. You. You are under arrest. You dey do me bad thing for here. Which one be both of you? And you have the right to remain silent. Whatever you do or say here will be held against you as evidence in the court of law. You and who? You have the right to an attorney. If you don't have one, the state will provide you. Ife meludike. Kweke. Kweke, kweke. Ajum. Obiagu. Ị bụ Judas. You are the Judas in my career. I go blow you. Hey, hey, hey. Stand up, stand up. Wait. Stand up. Move. Wait, move. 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 I say move. Move. Hey. Keep moving. Move. Oga, abeg. Gringo. Na abeg me dey. I will fire you. I no dey go anywhere. I will fire you. I will fire you. Go, go, go. Young man, go. Move. Ha! Hish! Hey. Move it. I say move. Are you okay? Keep moving. Keep moving. This is, if you run, I'll fire you. Move. Move. Ha! Now I see problem o. See officer in charge, Beatrice. Onye nsogbu. Beatrice is going. She's under control. Can she maintain? Beatrice is going. She's under control, oh, but can she maintain? Oh. Today, today she go good. Tomorrow na problem. Beatrice. Beatrice na nwajanya. Ọkwa kung fu master. Gịnị ka mmadụ mere gị? Biko panabita m. Kung fu master. Jackie Chan. Biko kụọ ya ife. Perere, perere, perere.